Relasiona ho sasán ilegál ne'ebé kontinua tama iha Timor-Leste, tanba ne'e organizasaun sosiedade sivíl husu Ministériu Interiór atu halo avaliasaun ba autoridade seguransa, liuliu Unidade Polísia Fronteira. Tuirmai rona deklarasaun Diretór Ezekutivu Fundasaun Mahein, Nelson Belo. Ita haree katak dehan se tama tiha mai maka ita foin halo atuasaun. Ne'e katak dehan, ne'e fó atensaun ba ita katak dehan durante ne'e ita mobiliza ita-nia instituisaun sira ne'ebé maka fó guarda ba fronteira ne'e, ita maka'as maibé ita la iha meius ida ne'ebé mak sai matadalan ba ita atu fó asegura ba ita-nia odamatan sira ne'ebé maka loke iha fronteira ne'e. Por ezemplu, ita iha, se sasán sira-ne'e akontese, ita utiliza, ita-nia be autoridade ne'e utiliza informasaun husi intelijénsia sira-ne'e iha ka lae. Durante ne'e iha ka lae. Se la iha, tanbasá? Se tama tiha mai ne'e mak ita dehan aperta fronteira. Ha'u hanoin, ita-nia kapasidade iha fronteira ne'e mós ladún maka'as. Entaun, jestaun sira, jestór sira, hanesan polítika ministériu, liuliu Ministériu Interiór, tenke halo avaliasaun para atu bele haree. Segundu, ita-nia be fronteira, ita agora tama ona ba ASEAN. Kala prosesu tama ba ASEAN, maibé atu seidauk sai full membership, mas ita tama daudaun ona. Ita-nia fronteira ne'e, por ezemplu, odamatan ba imigrasaun atu ba Indonézia ne'e, ita loke iha tuku 9. Pas 12 horas taka kedas. Oke, ita servisu oras hira, oras 2 resin de'it. Oke. Loloos ne'e fronteira internasionál ida-ne'e. Ne'e mós nia bele loke, la to'o 24 jam, maibé nia domingu ne'e be, sai, iha meiudia ne'e. Meiudia ne'e balu bá han, balu kontinua halo atendimentu. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.